Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan tamla'u khaza'inallahi nura. Wa takunu lana farajan wa farahan wa surura. Allahumma bihaqqi Muhammadin alladzi hadaita bihin nas. Wa jalauta bihil aghlas. Wa bihaqqi Umar Attas. Wa ma hawahu kitabul qirtas. An tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin al-qaimi bil haqqi bainan nas. Wa an tunzila bi a'daina kulla bas wa taqta'a minhum kulla ras. Wa tunzilahum manzilatal qa'ilina misas. Wa la tukhlifahum ba'dal halaki wal iflas. Wal bu'di wat tardi wal iblas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tahabbuna biha akmalal murad wa fawqal murad. Fi darid dunya wa daril ma'ad. Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi mala'ta qalbahu min jalalik wa 'ainahu min jamalik. Fa asbaha farihan mu'ayyadan barik wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan ta'dilu salata ahli mahabbatik. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani. Wahdi qalbi. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alhimna rusydana wa a'idna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Para pamirsa, para mitra Allah. Khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn ngamri lebbi barokah. Serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Gideon. Mari kita bersama ngatorè ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan karibaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan. Para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah. Pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah. Ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân ghuruna ghuru. Dâtengngaghi bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè'. La-bhâlâ, tatangghâ, bhângsa, jamaah. Ca-kanca, kenalan-kenalan. Morèd-morèd, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng-orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam lakè' maupun binè'. Malmanten sadhâjâna èsapora dhusa-dhusana. Dârâbâna parkara kofrna. Salamet dâri sèksana Allah, dhâddhi ahli sowarghâ sè tèngghi. Malamanten kèngèng syafa'at Rasulillah, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para ghuru, syafa'at bângaseppo. Malamanten parèngana tamba Barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowarghâna, santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana, barokah omor. Kèngènga barokah-barokahèpon para sè ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèngèng syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para ghuru, syafa'at bângaseppo bân malamanten kalabân kèngènga barokah, barokahèpon sè kasebbhut malamanten bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kalowarga-kalowarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Santrè-santrè bân jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, para sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Almarhum sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan kalambhâ'ân sareng belas kasih sayangèpon Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, maunah, inayah, kifayah. ri'ayah wiqayah himayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mator kèngènga tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lan-jhâlânèpon pètodhuna Allah, èparèngana kajembhârân-kajembhârân, èparèngana kakombhirân-kakombhirân, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiyaan-kabahagiyaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kaserbheghân-kaserbheghân, kasalakkowan-kasalakkowan. Mator papat majâr otang kalabân ghâmpang. Èparèngana ta' bhuto kaangghuy otang, èparèngana dhuli bâjârân potang-potang. Moghâ èparèngana jembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal, sè barokah, dhâddhiyâ sè husnul khotimah, sè lanjhâng omor lomba taat ka Allah bân ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor è dhâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dhâri cocobân, dhâri musibah, dhâri bâlâi, dhâri bencana, dhâri malapetaka. Salamet dhâri pitana-pitana, salamet dhâri kadhâliman sè dhâlim, dhâri dengki sè dengki, tellep sè tellep. Anyar sè la nyala, ganggu sè ganggu, salamet dhâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan, salamet dhâri ghâlina atè, kotor atè. Petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, loppan atè, matèna atè, parèngana iman kuat Islam, bisa amperjuangkan aghâmana Allah, ding-oding lampana Rasulullah, nerrossaghi perjuanganna para ulama, perjuanganna para aulia, perjuanganna para syuhada, para sholihin, para guru, para sepuh. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâbhèpon kowat Islam bân umat Islam. Jhâjhân Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam, malamat sarè tambâ èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Parèng tekka hajat kalabân ghâmpang tercapai cita-citana, bân sukses usahana. Bân terkabul parnyo'onan-parnyo'onan. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة، على نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم. أسرار الفاتحة. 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 Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Qir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Bila banyak bersyukur ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat ngalakonè parèntana Allah, nikmat ajhâuwi laranganèpon Allah. Nikmat apangajiyân. Salamet katarèma dâ' kajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem aghâma ka'dinto diharuskan kita akarep bhâghus dâ' ka orèng laèn. Ta' cokop dâri dhâddhi orèng bhâghus kadhibi'. Ta' mèkkèrè orèng laèn. Dhâddhi èngghi abâ' sè bhâghus, orèng laèn jhughân. sè bhâghus, sè abâ', sè salamet, tapè jhughân rèng laèn sè salamet jhughân. Ad-dinun nasihah. Aghâma ka'dinto nasihah. Nasèhat. Kaangghuy pasèra panèka? Kaangghuy Allah, Rasulullah, bân para imam-imam, pamimpin-pamimpin umat Islam, bân sadhâjâna umat Islam sadhâjâ. Nasèhat panèka mencakup makna sè sanget luas. Artèna andi' pangaterro kaangghuy aberri' kabhâghusân dâ' ka sakabbhiyânna orèng kalabân sakabbhiyânna kabhâghusân sè èkaandi' abâ', sè èkamampuin abâ'. Dhâddhi, ca'-oca' nasèhat panèka mencakup kabhâghusân dhunnya, kabhâghusân akhèrat. Dârem orèng panèka sè ontongnga dhunnya, sè ontongnga akhèrat. Sè salamet neng dhunnya, salamet neng akhèrat. Terro orèng laèn panèka dhâddhi orèng sè ontong salamet dhunnya akhèrat. Artèna ngayakinnaghi dâ' ka wahdaniyahèpon Allah. Ngayakinnaghi dâ' ka sèpat wahdaniyahna Allah, sèttongnga Allah. Ikhlas è dhâlem ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Karana ibadah dâ' ka Allah Ta'ala ta' bhuto dâ' ka sanjungan orèng laèn, pojhân orèng laèn. Mencintai Allah nèka jhughân nasèhat dâ' ka ajunanèpon Allah. Nasèhat dâ' ka Al-Qur'an, dâ' ka kètab-kètabèpon Allah, artèna yakin dengan kebenaranèpon Al-Qur'an. Pas ngamallaghi èssè-èssèna Al-Qur'an. Mabhâghus bâcaan-bâcaan Al-Qur'an. Mabânnya' maos Al-Qur'an, masegghut maos Al-Qur'an. Nèka nyamana nasèhat dâ' ka kètabèpon Allah, nasèhat dâ' ka Al-Qur'an. Nasèhat dâ' ka Ghustè Rasulullah, ngayakinnaghi kebenaranèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Bân tunduk dâ' ka parènta-parèntana Rasulullah, ajhâuwin larangan-laranganèpon Rasulullah. Mencintai Rasulullah, dhi'-ngodhi'in lalampa-lalampanèpon Rasulullah. Mencintai Rasulullah sampè' lebbi mencintai ètèmbhâng bân dâ' ka abâ' dhibi'. Cintana ka Rasulullah lebbi bânnya', lebbi tèngghi ètèmbhâng bân cintana ka abâ' dhibi'. Cintaan ka Rasulullah ètèmbhâng bân ka abâ' dhibi'. Cintaan ka Rasulullah ètèmbhâng bân ka ana'na, ètèmbhâng bân rèng towana, ètèmbhâng bân ka orèng-orèng laèn. Nèka nyamana nasèhat dâ' Ghustè Rasulullah. Nasèhat dâ' ka para pamimpin-pamimpin. Artèna, orèng-orèng panèka ta'at dâ' ka para pamimpin. Ta'at è dhâlem kabhâghusân. Selama ta' nyalaè dâ' ka parèntana Allah. Mon nyalaè ka parèntana Allah Ta'ala, ta' ollè orèng panèka ta'at dâ' ka manossa. Nasèhat dâ' ka orèng Islam sadhâjâna, artèna kadhi ponapa abâ' sè bisa abimbing orèng-orèng Islam, ngajhâk orèng-orèng laèn, orèng-orèng Islam, dâ' ka karidhâ'ânèpon Allah, dâ' ka parèntana Allah, dâ' ka jhâuwin laranganèpon Allah. Ngajhâk orèng dâ' ka aghâmana Allah. Mon bâdâ orèng laèn nèka andi' aib-aib, totopèn aib. Jhâ' la-kabâlâ ka orèng. Orèng laèn andi' kabhutowan, bhânto kabhutowanna. Tolongè kabhutowanna. Nèka nyamana nasèhat dâ' ka orèng Islam. Maka panèka sopajâ èlindhungè kadhi ponapa sè ta' sampèya terjadi kebahayaan. Yang lain. Kadhi ponapa abâ' sè bisa aberri' kamanfaatan ka orèng laèn. Nèka jhughân nasèhat dâ' ka orèng laèn. Manfaat è dâlem dhunnyana, manfaat è dâlem akhèrat. Ngormat dâ' ka orèng laèn. Langkong-langkong dâ' ka ghuru bân rèng seppo. Nèka nasihah lil muslimin. Lebbi mabâ, sè lebbi ngodâ, sè lebbi kana', sè lebbi ta' mampu. Nèka nyamana nasèhat. Artèna nasèhat panèka bânnè namong abentuk dhâbu-dhâbu malolo. Nasèhat panèka bânnè namong dhâbu-dhâbu malolo. Kalakowan jhughân nèka bisa sikap, sikap zahir bân batin. Panèka bâgiyân nasèhat. Nasèhat nèka aslina lakar berangkat dâri atè. Karana atè panèka terro bhâghus orèng laèn, terro ontong orèng laèn, terro salamet orèng laèn, maka kemudian bertindak kalabân ponapa sè bisa kita lakukan. Termasuk nasèhat dâ' ka orèng laèn, èngghi panèka ta' nèpo ka orèng laèn, ta' dengki ka orèng laèn, ta' iri ka orèng laèn. Nasèhat ka orèng laèn jhughân mencintai orèng laèn sebagaimana mencintai diri sendiri. Cintana ka orèng laèn nèka padâ bân cintana ka abâ' dhibi'. Ta' terro bhunten orèng laèn panèka ètimpa musibah, sebagaimana abâ' dhibi' jhughân ta' terro ètimpa musibah. Nèka pengertian daripada nasihat. Ibnu Abdillah, Jarir bin Abdillah Al-Bajali. Ka'dinto madhâbu, "Kaulâ ampon la bai'at dâ' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kaangghuy negghâ'aghi solat, kaangghuy nekkanè zakat, kaangghuy anasèhat dâ' ka setiap orèng Islam. "Wa minan nasihati lil muslimin alla taktuma lahum amran ta'rifu anna lahum fihi salahan wa najahan ajilan wa ajilan." Termasuk nasihat dâ' ka orèng Islam, èngghi ka'dinto ta' onèngè bân abâ' bhârâng kasebbhut panèka abhâkta kabhâghusân. Mon bâdâ hal-hal sè dhâddhi manfaat ka orèng laèn, sè dhâddhi kabhâghusân ka orèng laèn, nèka ta' èsempen, bhunten. Artèna jhâ' sakèng adhâghâng, misalla. Bâdâ tempat pangolaghân sè modâ. Kabâlâ. Kabhârengnga. Kabâlâ jhâ' ka kancana, ma'lè bânnya' jhughân hasèl. Ta' èsempen bhunten, ta' nèng la kabâlâ jhâ'. Arèya rahasia produksi. Nèka berarti orang andi' sèpat nasihat. Bisa ngontongaghi ka orèng laèn, bisa nyalamettaghi ka orèng laèn. Nèka kodhu èkabâlâ ka orèng laèn kasebbhut. Nèka nyamana nasihat. Ta' èdhemmaghi, ta' èsempen, ta' ètaro. Polana la ètemmo jhâ' panèka dhâddhi kabhâghusân ka orèng laèn. Sakènto jhughân sè dhâddhiyâ kasuksesan ka orèng laèn. Bâlâi orèng laèn, dâ' mesti orèng sè bisa orèng laèn nèka sukses jhughân. Sè ontongnga, sè abâdhiyâ, bâlâi carana orèng laèn. Mon tanè, sè nyaman rèya ngangghuy bibit enga' rèya, mellè wa'ana neng mellè neng dissa'. Kabâlâ, mon jhâ' lakaran ètemmo jhâ' panèka ngontongaghi ka orèng laèn. Nèka nasihat lil muslimin. Ngontongaghi neng dhunnya. Atau jhughân ngontongaghi neng akhèrat. Kabâlâ. Nèka Jarir bin Abdullah Al-Bajali pernah makon pelayan kaangghuy ngobângè jhârân. Pas pelayanna panèka ngobângè kalabân arghâ 300 dirham. Kaangghuy membawa, kaangghuy menerima bayaran, kaangghuy narèma bayaran, panèka abhâkta orèngnga panèka dâ' ka Jarir bin Abdullah. Dâremma nèka? Arghâna jhârân nèka. Ampon bân abdhina ampon la èjhuwâl ka'dinto ghân 300 dirham. Ompamana bân ghulâ èbâjârin 400 dirham, kasokan panjhennengngan? Ya, terserah panjhennengngan. "Farasuka khairun min 300 dirhamin." Jhârânna sampèyan nèka bânnè ghun arghâ 300 dirham, mon enga' nèka bhâghus, enga' nèka bân sampèyan èjhuwâl 300. Nèka arghâna nèka 400. Dâremma mon arghâ 400? Terserah panjhennengngan. Mon 500, ngèrèng kasokan. Mon 600 dirham, kasokan ajunan. Mon 700, kasokan ajunan. Mon 800, kasokan ajunan. Ipon, bân ghulâ èbelliyâ 800 nèka. 800 dirham. Angghep dâri asal ghun arghâ 3 juta. Pas èbâjârin 800 juta. Karana sèpat nasihatèpon sè tèngghi. Èbelli kalabân arghâ 800. Padahal ampon la èbâghi 300 nèka. Nèka nyamana nasihat. Terro kabhâghusân kaangghuy orèng laèn. Maka nasihat panèka merupakan inti daripada agama panèka. Menginginkan kabhâghusân kaangghuy Allah, kaangghuy Rasulullah, kaangghuy para pamimpin, kaangghuy umat Islam sadhâjâna. Baik è dâlem urusan agama, urusan akhirat, maupun è dâlem urusan dhunnya. Pangaterro panèka maso' ka dâlem atè sè palèng dâlem. Andi' rasa kasih sayang bân keikhlasan. Allah Subhanahu wa awasiat è dâlem rangka nasihat. Rasulullah jhughân awasiat è dâlem rangka nasihat. Luqman Al-Hakim jhughân panèka anasèhat dâ' ka pottraèpon, taron misalèpon, sè ka'dimma taron kènto orèng kafir, pottrana Luqman Al-Hakim. Namong karana segghut èberri' peringatan-peringatan sareng Luqman Al-Hakim, sampè' akhirnya dhâddhi orèng Islam. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Adhâbu dâ' ka pottrana, dâlem rangka anasèhatèn, "Hè, Cong, jhâ' sampè' syirik ka Allah, Cong. Jhâ' kafir bâ'na, Cong. Jhâ' ngambhullaghi Allah, Cong. Jhâ' nyembhâ ka orèng laèn, Cong. Saongghuna kasyirikan rèya kadhaliman sè agung." Jhughân dâ' ka pottrana. Beliau kènto madhâbu, "يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير." Jhâ' sakènga biji sawi rè sabigi, Cong, arè bâdâna neng è dâlem bâto, otabâ neng è langngè', otabâ neng è bhumè, mon jhâ' lakaran jârèya rejhekkè. يا بني يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. Hè, kacong kasayangan sèngko', ka pottrana nèka. Abhâjâng, Cong, yâ. Amar ma'ruf, Cong, yâ. Nahi mungkar, Cong. Mon rèng amar ma'ruf nahi mungkar, arèya pompo bâdâ rintangan, pasabbhâr ka rintangan-karintanganna jârèya. È dâlem sabilillah, è dâlem parjuwangan, rèya lakar biyasa bâdâ cobâ'ân-cobâ'ân sè kodhu èkasabbhârin bân bâjâ. Iyâ sè sakè'a, iyâ sè èlang-alangnga orèng, sè ta' èkoca'na orèng. Tapè iyâ kodhu pasabbhâr jârèya. Bâdâ polè wasiatèpon otabâ nasèhatèpon Luqman Al-Hakim, "ولا تمش في الأرض مرحا." Jhâ' ajhâlân neng è bhumè kalabân jhâlân sè aghâjâ' orèng-orèng sombong-sombong sè ghi' matèngghi. Bâdâ polè, "واغضض من صوتك." Mon asowara jhâ' jâgâ-jâgâ. "إن أنكر الأصوات لصوت الحمير." Sowara sè palèng bhâghus rèya mon enga' hèmar. Dâ' remma hèmar, ghunjhung kajâ'ân sowarana. Ta' lebur, jâgâ-jâgâ sowara. Nèka nasèhat. Nasèhat Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka manossa. "يا ابن آدم خلقتك لعبادتي فلا تلعب." Hè, na' poto Adam, sèngko' menciptakan bâ'na rèya tojjhuna kaangghuy ibadah ka sèngko'. Dhâddhi bâ'na jhâ' aèn-maènan neng è dhunnya rèya. Ibadah, ibadah. Jhâ' lopot dâri ibadah. "وتكفلت برزقك وفي أكثر منه فلا تطمع." Bân sèngko' nangghung rejhekkèna bâ'na, na' poto Adam. Bân bânnè ghun rejhekkèna sè ètangghung, bânnya' sè ètangghung bân sèngko' rèya. Makana bâ'na jhâ' kadhâkka, jhâ' ma'-tama', jhâ' saraka. Artèna jhâ' sampè' bâ'na rèya terro ka sè lebbi bânnya'. Tama' terro lebbi bânnya' dhâri sè ètanèngè sèngko'. Mon ètanèngè sakèyan bân sèngko' bânnè jhâ' ghi' tama', ghi' saraka, terro ka sè lebbi bânnya'. Mon bân sèngko' èberri' sakonè', bân jhâ' ngoso'. Bân jhâ' rèng-morèng. Mon bâ'ân rèya ridho dâ' ka bâgiyân-bâgiyân, du'uman-du'uman sè dhâri sèngko', takdir sè dhâri sèngko', bâ'ân ridho bân sèngko' rèya pabhunga atèna bâ'ân. Bâdânna dâ' iyâ kèya. Nyaman kèya bâdânna dhâmmang, atèna dhâmmang, atèna senneng. Sala bâ'ân dhâddhi orèng sè terpuji. Ya ibna Adam, khalaqtu lakas samawati wal ardina wa lam a'ya bi khalqihinna. Ayu'yini raghifun asuquhu ilaika min ghairi ta'abin? He manossa, na' poto Adam, sèngko' rèya menciptakan langngè', pèttong langngè', bhumè, pèttong bhumè. Engko' rèya ta' paya, enjâ'. Ghâmpang, iyâ, engko'. Masa' sèngko' pas dhâddhi paya ghun polana ngèngona bâ'ân? Sè cokop roti sèttong jârèya. Sè cokop nasè' sapèrèng jâ' sakèrèng ngatanan nasè'. Masa' sèngko' rèya pasanan berrâ' kaangghuy aberri' ka bâ'ân. Kalabân ta' osa bâ'ân rèya paya. Mon ghun kaangghuy sè èkakana bâ'ân jârèya. Engko' aghâbây langngè' bhumè apa ta' paya. Engko' ta' apes. Ana laka muhib, fa bihubbi laka kun li muhibban. Sèngko' rè senneng ka bâ'ân, manossa, na' poto Adam. Dhâddhi karana sèngko' rè senneng ka bâ'ân, jâ bâ'ân sè senneng kèya ka sèngko'. Ya ibna Adam, la tutalibni bi rizqi ghadin, fa inni la utalibuka bi amali ghadin. È na' poto Adam, bâ'ân rèya ta' osa ghâlissa polana rejhekkè sè kaangghuy lagghu', sabâb sèngko' rèya ta' nuntut bâ'ân kaangghuy lakona bâ'ân, kawâjibhânna bâ'ân sè lagghu'. Mon ghi' lagghu' iyâ ta' ètuntut satèya bân sèngko', dâ' iyâ kèya rejhekkè sè lagghu' iyâ tuntut satèya bân bâ'ân. Inni lam ansa. Inni lam ansa man asani, fa kaifa man ata'ani. Rèng-orèng sè ma'siyat bhâi bân sèngko' ta' èkaloppaè. Masa' orèng sè ta' ma'siyat ka sèngko' pas èkaloppa'ana bân sèngko'? Nabi Musa alaihi salatu wassalam nèka mènta nasehat dâ' ka Nabiullah Khidir alaihi salatu wassalam. Ngèrèng nasehatèn abdhi nèka ka'dinto. Parèngè wasiyat, tausiyah abdhi nèka, ya Nabi Allah. Maka sareng ajunanèpon Nabiullah Khidir, "Ij'al hammaka fi ma'adika." Ajunan sè ka'dinto kodhu perhatian dâ' ka akhèratta ajunan malebbihin perhatianèpon dâ' ka dhunnyana. Palebbi ghâtè dâ' ka akhèrat ètèmbhâng bân dâ' ka dhunnya. "Wa la takhud fima la ya'nika." Bân ajunan jhâ' sampè' membicarakan bhârâng-bhârâng sè tadâ' ghunana. Jhâ' abhânta'an bhârâng-bhârâng sè tadâ' ghunana. Termasuk abhânta èngghi nolès. Dhâddhi, mon jhât sè tadâ' parlona kassa', jhâ' tolès. Teka'na medsos, jhâ' tolès mon tadâ' parlona. Dhâddhi, sè sakèra'an bâdâ manfaat. Posting-posting pan-panapan sè bâdâ neng è medsos, Facebook, YouTube, TikTok, WA, Instagram, Telegram, bân samacemma. Maka sè bâdâ ghunana, maka sè bâdâ ghunana torot, ta' osa lakonè. ولا تترك الخوف في أمنك. Bân jhâ' nèngghâllaghi rasa tako' dâ' ka ajunanèpon Allah ketika ajunan teppa'na arassa aman. Artèna, è dâlem setiap kabâdâ'ân panèka jhâ' sampè' arassa aman. Paterros tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Polana abâ'na la alako kabhâghusân, jhâ' ta' kèra ka naraka, jhâ' mon ko' pagghun ka sowarghâ. Nèka kan nèngghâllaghi pangatako' ka Allah nyamana. Polana abâ'na la marè abhâjâng. Engko' la marè ngalakonè kawâjibhân-kawâjibhân. Dhâddhi engko' aman la. Ta' osa tako' ka Allah. Jhâ' nèngghâllaghi rasa tako' ka Allah, walaupun abâ' è dâlem kabâdâ'ân aman. Kemudian, "ولا تيأس من الأمن في خوفك." Bân ajunan jhâ' sampè' putus asa dâri aman, walaupun ajunan è dâlem kabâdâ'ân tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Jhâ' sampè' putus asa dâri rasa aman è dâlem kabâdâ'ân abâ' nèka, bâdâ è dâlem kabâdâ'ân katako'an. Ketika abâ' la tako', sanget tako' ka Allah Ta'ala, tapè papagghun andi' arepan bisa èsalamettaghi bân Allah Ta'ala dâri katako'an panèka. "وتدبر الأمور في علانيتك." Bân rennongaghi, tadabbur, kèr-mèkkèr sampèyan dâ' ka dâlem sadhâjâ urusanèpon ajunan secara terbuka, kalabân kesadaran. Kèr-mèkkèr urusan. Jhâ' sampè' kita panèka melakukan sesuatu tanpa berpikir terlebih dahulu. "ولا تذر الإحسان في قدرتك." Bân jhâ' sampè' ajunan nèngghâllaghi aghâbây bhâghus, manabi ajunan kènto teppa'na mampu. Mon teppa'na mampu aghâbây bhâghus, Dhâddhi, fokus kita panèka dâ' ka akhèrat. È dâlem mèlè kalakowan. Nèka bânnè namong ngabâs dâ' ka ghâjina, dâ' ka ongkossa, dâ' ka bâtèna, tapè jhughân ngabâssaghi jhughân halal bân haramma. Jhâ' rèng ghâjina rajâ, tapè halal napa bhunten, haram napa bhunten. Ghâji rajâ, kèng ghun ra-kèra ka ibadah nèka ta' melalaikan napa bhunten. Tèka rajâ hasèl mon pas ta' nèng abhâjâng. Pas burung sè maca Qur'an, kaistiqomahan-kaistiqomahan kènto bhâkal ètingghâllaghi ghârâ-ghârâ lako panèka. Nèka kodhu èpèkkèr panèka. Kodhu tadabbur dâlem hal mèlè kalakowan. Jhâ' ghun mempertimbangkan karajâ bân kènè'en gaji, tapè mempertimbangkan rogi ontong è dâlem akhèrat jhughân. Dhâddhi pèkkèr kadhâ' halal napa bhunten, melalaikan ibadah napa bhunten. Dhâddhi kalakowan sè ta' sampè'a nèngghâllaghi solat neng è dâlem bâktona. Walaupun sibuk kadhi ponapa bisaos, sè bisa tetep ngalakonè solat. Tekka sibuk kadhi ponapa, sè bisa tetep ajhâr, sè bisa tetep ngajhi. Mon berbicara è dâlem medsos atau neng di alam nyata, panèka ngala' sè penting, ngala' sè manfaat saos. Mon bâdâ orèng gosip, jhâ' ro'-noro'aghi. Bicarakan aib-aib orèng laèn, ta' osa ro'-noro'aghi. Jhâ' agghungè, "Oh iyâ lakar, oh iyâ lakar." Lah, nèka kan ngagghungè nyamana. Jhâ' dhâddhi orèng panèka sè apètenna'a, sè aghibâ. Sabâb èagghungè panèka. Patettep tako' dâ' ka ajunanèpon Allah, è dâlem kabâdâ'ân abâ' panèka aman. Tekka ampon la tadâ' orèng sè ngabâs, tettep jujur. Tekka tadâ' orèng sè ngabâs, tettep ta' co'-ngèco'. Aman mon tèngkana, tapè patettep tako' ka Allah tekka la aman. Enjâ', ta' kèra temmo jhâ' bân orèng. Papakkun tako' ka Allah, iyâ jhâ' tako' ka Allah, bânnè tako' ka manossa. Enjâ', engko' pagghun ta' ngèco'. Teppa'an ujian. Enten ta' rèk-lèrèk ka jâwâbbhâ kancana. Anapa polana? Jhâ' tako' ka Allah, tettep jujur. Sanaosa aman, umma' teppa'an tadâ' ustad sè ngabâs. Teppa' ta' èawasin sadhâjâ. Jhâ' engko' nyontèka bhâi, engko' neppa' jâwâbbhâ dhin kanca rèya. Engko' mènta abâlâ engko' ka kanca rèya. Nèka kan ta' jujur nyamana. Polana merasa aman, polana aman tadâ' ustad sè ngawasin. Nèka ta' jujur è dâlem kabâdâ'ân amannya. Pon sè jujur è dâlem kabâdâ'ân tako'. Polana bâdâ ustad, nondhu', wah, ta' lè-tolèyan. Dhing la tadâ' ustad, wah, ngar-jhâlèngaran. Tako' sè alako ma'siyat, sanaosa namong kadhibi'ân. Nèka nyamana tako' ka Allah è dâlem kabâdâ'ân aman. Jhâ' putus asa è dâlem kabâdâ'ân abâ' nèka tako'. Teppa'an usaha-usaha panèka rogi. Tettep yakin ka Allah. Allah Ta'ala panèka bisa saos aghâbây jalan keluar. Asakola-sakola lako ta' ongghâ malolo. Mangko' rè masè Nèka kan putus asa nyamana. Jhâ' putus asa, bisa saos dhâggi'ân. Sanaosa ta' ongghâ bisa saos bân Allah Ta'ala èberri'in èlmo sè bânnya'. Sèng dâpa' ka bengkona, ro-ro pas temmo bisa ngajhâr, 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 akhirnya jân bânnya' èlmona. Kalabân sabâb mon orèng ta' ongghâ nèka tawadhu, pas ta' kèra sombong. Ta' sombong. Sehingga bân Allah Ta'ala bisa saos, sèng pon dâpa' ka compo'na, pasanan bisa ngajhâr, bisa manfaat èlmona, bisa dâpa' ka binèna, ka ana'na, ka majâdhi'na, ka rèng-orèng laèn. Payakin, jhâ' Allah Ta'ala panèka bisa saos aberri' jalan keluar. Sanaossa rogi, bangkrut pon, ta' osa putus asa. Tenang-tenang. Bisa bhâi bân Allah Ta'ala engko' èlang kesulitan, ya, pasanan èberri' kaontongan sè rajâ. Ta' osa rat-malarat, engko' sè bangkrut ta' malarat, iyâ sè soghi bisa ta' malarat, iyâ, jhâ' rèng Allah Ta'ala rè kobâsa. Maka tetep adu'a ka junanèpon Allah, jhâ' ta' putus asa. È dâlem kabâdâ'ân sulit, harapanèpon nèka tadâ' bhidhâna ètèmbhâng bân è dâlem kabâdâ'ân teppa'an èpaghâmpang bân Allah. Dhâddhi abâ'na teppa'an ghâmpang-ghâmpang ollè hasèl. Adhâghâng laris manis. Pas ta' tako', ta' tako', ya. Akhèr pas sombong. Polana laris manis. Patako'. Bisa bhâi sareng ajunanèpon Allah, nèka pas burung sè laris. Pas ghun rogi malolo. Lako becco' malolo. Bârui malolo. Bisa saos. Tetep adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah. Walaupun è dâlem kabâdâ'ân ampon laris manis, adu'a ka Allah. Sebagaimana abâ'na panèka teppa'an bangkrut, teppa'an ta' laris. Adu'a ka Allah Ta'ala, ya, papakon du'ana panèka. Pas jhâ' nèngghâlâ Selagi mampu, alako bhâghus. Bisa kaangghuy nolongè ca-kancana, ya, nolongè, jhâ' sampè' kesempatan panèka berlalu. Èparèngè kamampuan bân Allah Ta'ala, mangkana ta' èghuna'aghi. Èparèngè kamampuan bân Allah Ta'ala kaangghuy nolongè ca-kancana, mangkana ta' nolongè. Sè ta' sampè' sakènto, mon andi' kasempatan alako bhâghus, jhâ' sampè' lèbât kabhâghusân panèka. Walaupun sibuk ka sè ponapa bisaos, tapè mampu lagi kaangghuy ngormat orèng laèn. Mampu kaangghuy aghâbây bhâghus ka orèng laèn, ya aghâbây bhâghus ka orèng laèn. Sanaos ampon la kasulitan macem ponapa bisaos. Andi' pèssè. Bisa berarti asadhâka. Bâgi. Tèka ghun sakonè'. Sabâb abâ' è dâlem kabâdâ'ân mampu jhâ' sènga' sadhâka. Nèka nasehatèpon Nabi dâ' ka Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Pas polè sè ajhâlân tanpa tojjhuwân. Dhâddhi, bânnè pas kaluyuran, ta' ètemmo jhâ' entar kamma kèng ta' ajhâlân, ganggu. Pon mon ta' ètemmo tojjhuwânna jhâ' kaluyuran. Dhâggi' bhâkal mengakibatkan hal sè tidak diinginkan, bisa fatal, bisa tabrakan, bisa rampok, dan lain-lain semacam. Èpa jelas, napa entar kassa' nèka, napa tojjhuwânna kamma, arahnya sè jelas, ya. Bânnè ghun sakadhâr wang-wang bâkto. Essè'è bâkto kalabân sè manfaat, èngghi ajhâr, èngghi ibadah, èngghi alako. Nèka bâdâ manfaatnya. Tambah. Artèna jhâ' sampè' berlebihan è dâlem akella. È dhâlem adhâjâ, jhâ' sampè' berlebihan. Jhâ' sampè' melalaikan atabâ nyakè'è dâ' ka orèng laèn. Sehingga abâ'na tetep wibawa, bân tetep sopan. Bân jhâ' sampè' mencela orèng teppa'na tobât. Mon orèng ghi' la tobât, ta' osa cella polè, ta' osa callè polè. Apa jhâ' rèng lakono ngèco'an? Ya, satèya la tobât, mon la tobât paghi' pagghun ngoca' ngèco'an. Orèng arowa lècèkan, arowa lècèk, arowa lècèk. Èngghi sabbhân lècèk, mangkèn la tobât pon. Jhâ' ghi' ongkit-ongkit polè. Nèka masa lalu pon. Kajhubâ'ân nèka ampon la tadâ', sabâb ampon la ètobâdhi. Arghâi orèng sè teppa'na memperbaiki diri sendiri. Orèng nèka ampon la tobât. Siyâ bâ'na tèka mondhuk jhâ' rèng bâ'na rèya ngèco'an ajâm. Nèka kan nyamana ngongkit-ngongkit masa lalu. Kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè la èambuin kassa'. Kan mangkèn pon la mondhuk, berarti kan la tobât. Arghâi kabhâghusânna orèng laèn nèka. Bâdâ orèng entara ngajhi, "Iyâ, ngajhi kèya, bân. Jhâ' rèng dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Omah tahlil, bân. Jhâ' rèng bân lakon biyasana ghun ngalèlèng malolo. Iyâ, sè teppa'na ngalèlèng. Mangkèn kan teppa'na tahlil, pon. Arghâi kabhâghusânna orèng laèn. Tangèsè dhusana abâ' dhibi'. Artèna pakasta atas kasala'an-kasala'an. Mènta sapora ka ajunanèpon Allah. Niyat ambu dâ'-budâ'âghi, introspeksi, muhasabah atas dhusa-dhusana. Engko' molaè ghellâ' molaè apa'an sè la èlakonè? Ghân mon teppa'na pegghel, pegghel nèka pakarana Allah. Dâremma pegghel karana Allah Ta'ala panèka? Polana orèng nèka ngalakonè kamongkaran, alako dhusa. Anèka nyamana pegghel karana Allah. Bâdâ orèng malanggar dâ' ka aghâma. Papegghel nèka pegghel karana Allah nyamana. Dhâddhi bânnè karana ego. Ta' pegghel bhunten, mon kèng ghun urusan katersinggungna abâ' pribadi. Dhâddhi cinta karana Allah Ta'ala. Cinta ka orèng laèn karana kabhâghusânna bân karana kata'atanna. Senneng ka orèng laèn kalabân sabâb kata'atanna, kabhâghusânna, bâjhi' ka orèng laèn kalabân sabâb palanggaran-palanggaranna. Nèka nasèhat. Moga-moga saos atas nasèhat-nasèhatèpon para ulama, termasuk juga nasèhat Nabi Allah Khidir alaihissalatu wassalam dâ' ka Nabi Musa ghi' bhuru panèka. Malah mator bisa kita memanfaatkan, bisa ngamallaghi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah, ma dhaqat illa farrajahullah. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات وأوصل ثواب حاجة وأوصل رحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين الأئمة الأربعة المجتهدين السادة الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين الأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية أينما كانوا والمربين المعاهد الإسلامية أساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء لهم من النار، عتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، حجابا لهم من النار، سترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب. آتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم أنزل فيها نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè lem sèttong pagi lem kegiatan, frekuensi, media, dan jam yang sama. Insyaallah kalabân idinipun Allah, moga-moga saos senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.